vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brz i tako jak. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sledi nas. Brzo stižemo uz pas. Dobro stvari riješimo zajedno. Prvi ekspres. U formi. 1, 2, 1, 2, ču. 2, 1, 2, 1, danas sam jako vrijedan. Morat ćeš puno brže mahati rukama ako misliš poletiti, Matko. To su mi vježbe za polaganje tračnica. Moram biti u formi ako želim polagati tračnice. Gotov sam sa zadacima, pa hajdemo da radimo nešto ču zum zajedno. Ja već radim nešto zabavno. Polažem tračnice. Vučeš me za trubu, zar ne? Ne misliš valjda da je to zabavno? Ne treba sve biti brzo da bi bilo zabavno, Nate. Meni treba. A glazba znači da moram krenuti brzo, brže! Uživaj u polaganju tračnica. Ču zum! Kad si na kraju, dobro je što se možeš okrenuti i sve ponoviti. Ha? Hej, Matko! Bok, Nate. Još se zabavljaš? Da, Ne izgleda zabavno. ali je zabavno. Vidimo se. Oborit ću rekord kao najbrži vlak do dna spiralnog zavoja! Juhu! Juhu! Nešto sam propustio? Zašto se tako veseli polaganju tračnica? Hej, Matko! Samo položiš tračnice, zar ne? O, bok, Nate. Da, i super se zabavljam. Ali ne radiš ništa drugo, zar ne? Samo položiš tračnice. Da, a sada slijedi najuzbudljiviji dio. Skreni i slijedi mene. Kada si rekao uzbudljivo, mislio si na brže, zar ne? Javit ćeš mi kad počne uzbudljiv dio, može? Rekao bih sad. Čuču, opa! Nisi se šalio! Ako ti ovo nije dovoljno uzbudljivo, vidi ove tračnice niz veličanstvenu planinu. To će biti otkačena vožnja! Znaš što je najbolje kod polaganja tračnica? Ovo! Juhu! Juhu! Čuču, juhu!